Je suis désolée d'être vivante est devenue ma phrase courante. Mon existence est dénuée de sens et remplie que de désespérance. Tous les habitants de mon pays naquirent avec une chevelure verte, mais moi j'en suis tout à fait différente, ne possédant que des cheveux blancs. Loin au fond de la forêt en secret se trouve un arbre millénaire. J'y vais tous les jours par moi-même pour y prier et effacer ma peine. Continuer de vivre en solitude est une chose bien mélancolique. Tout ce dont je demande au ciel est d'avoir une fois un seul ami. C'est un jour que sous cet arbre ancien, je la rencontre soudainement. Ayant trébuché maladroitement, je l'aidai timidement à se lever, avant même de le réaliser. Toutes les deux nous fûmes inséparables. Malgré tout, il n'en est pas moins que nous sommes, elle et moi, bien différentes. Ses cheveux étaient indubitablement les plus beaux de tout le village. Sa douce voix et son sourire tendre, aussi admiré de tout le pays. Mais pourquoi donc es-tu aussi aimable? Je ne suis qu'une fille misérable. Aurais-tu donc eu pitié de moi, puisque je suis si inférieure à toi? Sans la moindre hésitation, elle me prise dans ses bras, puis doucement, elle murmura: tu es la personne la plus gentille qui soit. À ces mots, je fus prise de sanglots. Même s'il en était que tous ces regards immondes me dédaignaient et feraient de moi la risée, de savoir qu'une personne resterait à mes côtés ferait de moi la plus heureuse du monde. Déménageant ensemble dans la ville, nous avions délaissé notre village. Bien qu'il s'agissait d'une coutume étrange, unis rien ne pouvait nous arrêter. Nous devînmes employés de la maison d'une riche marchande bienveillante. Le travail étant toujours exigeant, peu nous importait pour rester soudés. Un jour au manoir fut invité un homme à la chevelure bleutée. Il ne se tarda à la rencontrer, leur destin étant à jamais scellé. Il s'agissait d'un prince d'outre-mer, tombant amoureux d'une dame en verre, allant jusqu'à rejeter la demande de l'enfant du pays avoisinant. À ce geste, la patrie fut plongée dans une guerre sous les ordres de l'envieuse princesse. Nous vous ordonnons de tuer la totalité des jeunes femmes aux cheveux verts. Tout le monde anéanti à jamais, hormis moi seul ayant les cheveux blancs. Pourquoi en est-il ainsi? J'aurais dû mourir aussi. Pourquoi ne puis-je lui avoir donné ma vie? Je suis désolée d'être vivante est devenue ma phrase courante. Mon existence est dénuée de sens et remplie que de désespérance. Je m'exilais au loin de la cité, dans une chapelle abandonnée. Une rumeur courait que la princesse
fut renversé pour être exécuté. C'est un jour que devant la vieille église, je la rencontrai soudainement. Ayant trébuché maladroitement, je l'aidai timidement à se lever, avant même de le réaliser. Toutes les deux nous fûmes inséparables, malgré tout il n'en est pas moins que nous sommes elle et moi bien différentes. À la tombée de la nuit, isolée dans la chapelle, j'entendis par inadvertance sa sinistre confession. Ah, comment cela put arriver? Elle est vraisemblablement l'infante du mal. Debout sur un quai bien au loin de la cité, une jeune fille contemple les flots. Derrière elle se tient une silhouette. S'en sortant un couteau dissimulé dans ma poche, puis le pointant dans le dos de la princesse pour le coup de grâce. Je dois te faire un aveu sincère, je voudrais t'implorer pardon. Je n'ai pu après ces nombreuses épreuves être assez forte pour te venger. Cette fille est là, moi d'autrefois, totalement seule et tourmentée. Continuer de vivre en solitude est une chose bien mélancolique. Cette jeune fille qui ne pouvait jamais rien faire s'est un peu améliorée pour faire la cuisine. La brioche qu'elle a préparée au goûter était bien faite et simplement délicieuse. À ce moment, au bord de l'océan, je croyais avoir vu une illusion. Je me demande qui pouvait-il bien être, ce jeune garçon contemplant les flots.